Lady, weh yuh deh? Come yah, mek mi chat to yuh. Weh yuh a do a Canada inna winter? And yuh don't, and yuh cyaan tek winter. What are you doing in Canada? Miss Lady, weh yuh a do a Canada inna winter? Den nuh yuh seh yuh get paper fi go America? So America nuh cold too? Weh yuh a do a Canada? Tell mi now. A celebrate birthday inna February, born January. Weh yuh a do a Canada? Huh? What kinda meet and greet yuh a do? Mi tell yuh seh yuh ass bruk, yuh know. Stop show off yuhself. A weh yuh, eh? Weh yuh a do a Canada, inna di heart a Canada? And Canada cold. Huh? Yuh think seh mi nuh hear yuh a drop word? A live inna hotel. Huh? Mi tell yuh seh, yuh know, yuh bruk. Because mi nuh understand. Yuh gone a Canada, inna di heart a raas Canada. What yuh do inna Canada? Cause yuh think seh dat nuh pass mi? Dat nuh pass mi cause a word yuh a drop. But yuh haffi buy a house a Canada cause yuh cyaan live inna hotel. Yuh cyaan live inna hotel cause yuh nuh used to dem a lifestyle yah. Yuh only live inna ghetto. Mi used to nice life. That's why mi come inna residential neighborhood. Yuh see which part mi lef? Go pon mi video. Go see which part mi lef. So if yuh don't used to dem deh type a neighborhood deh, yuh cyaan live there. Mi come outta dem deh type a neighborhood deh and come inna di white area, up inna di part. I don't even see one black man pon di road a walk. I don't see it. Fool fi come a Canada. Mi ask yuh a question. Holiday deh a Jamaica? Mi want fi know if holiday deh a Jamaica. Huh? Is there any holiday deh a Jamaica? Mi nuh get it. Inna di heart and Canada cold so. Yuh couldn't wait until summer? I tell yuh nuh. What into darkness must come to light. Den how yuh nah talk bout yuh friend? Wah happen to yuh friend weh deh a jail? Anybody hear bout di gyal weh inna jail? Cause memba seh a big friend, yuh know. I told him a big friend. Den a wah? Den it wah unu a big friend. I wonder if yuh lend her a likkle bit a money deh. And yuh haffi go a Canada go look after it. Uh-huh. Yuh invest inna a likkle supermarket deh. Cause a big friend, yuh know. Yuh probably invest inna a supermarket deh. I wonder if a fi yuh likkle supermarket deh mek yuh get all birdie pudding dem and sitting fi go up deh. Uh-huh. Something nuh right. A wah yuh a do a Canada? Are yuh afraid a cold? A wah yuh a do a Canada? Yuh give people dem a one shot deal and go straight a Canada. Den a wah yuh a do a Canada? And a keep, and a keep, and a keep meeting. And a pay fi come inna meeting. Den a who want pay fi see yuh? Dem nuh see yuh enough pon social media weh somebody pay fi see yuh. So if yuh so rich, weh yuh want pay for? Yuh just give likkle people a likkle free look. No, sir. Uh-uh. Yeah, a couple days ago. Somebody a tell mi seh get a bodyguard. Den a weh yuh a body? Den a weh yuh a guard up so? Kiss mi. Den lady, den a weh yuh get bodyguard from? Bodyguard? A bodyguard fi body. Mi never know seh yuh a celebrity. Kiss mi rah. Di people dem a Canada nuh even know yuh. No, sir. So, it, di way yuh, but if yuh want fi get bodyguard, yuh nuh shoulda go inna di National Stadium a Canada. Eh? Den bodyguard fi go a one likkle restaurant, go near a likkle big clan, nobody nuh know yuh a Canada. Eh? No, sir. And yuh did deh a drop word pon mi. Yuh did deh a drop word pon mi. Eh? Yuh cyaan live inna no hotel. Yuh cyaan live in it. Yuh nuh used to dem life deh. Yuh live inna ghetto. Yuh buy a house 'cause yuh cyaan live inna hotel. Let mi tell yuh something. A pure business people live inna hotel. And corporations live inna hotel. Regular people cyaan live inna hotel. A because mi raas rich mek mi live inna hotel. Yuh know seh mi like, wah yuh a do inna Eskimo country? Inna dem a heart a winter yah. Di way out a door raas cold. Eh? No, no. Di way out a door cold. A weh mi likkle happen? Den a weh yuh a do? Something wrong. Bad mind a kill mi. Oh, shut up and go siddung. Shut up. And come and be. Shut up. Shut up. Inna cold time. Doing greety greety and meaty meaty. Den a how much greety greety and meaty meaty? Den a how yuh neva carry two likkle pudding wid yuh? How yuh carry pudding fa? Unu haffi pay mi. Unu cyaan pay mi fi mi character, yuh know. Not even one man yuh come a do dog whistling a drop word. Eh? A mi know a mi a drop word pan. Eh? Yuh don't, weh yuh fi get money from fi buy house a Canada? Di people dem deh a rahtid house. Di people dem deh a Canada cyaan even buy house, much less di way house, and yuh come from Jamaica. And bout yuh a buy house. Den everybody know seh mi a drop word pan. Huh? A black a gwaan. Yeah, mi dear. Weh yuh a do a Canada? Yuh just done sell pudding. Yuh just done sell Valentine cake. Yuh nuh gone go Canada go greet and meet di people dem. How yuh gone a Canada a charge money fi see yuh? Dat nuh look right. Dat sound like yuh having some money problem. Dat sound like I think dat woman weh inna di prison deh tek invest some money fi yuh. Inna supermarket deh. Yes, mi dear. Nobody nah talk bout di gyal weh and di two a unu a big friend. Everybody quiet. Eh, inna di heart a winter, den how yuh seh yuh get through fi come America? Den if yuh get through fi come America, how yuh nuh come America yet? Yeah? How yuh nuh reach America? Huh? Wouldn't yuh come America first? Look how much time yuh got Canada. Inna di heart a winter. Mi nah watch har money. No money. So, yuh couldn't wait until all April, May fi go Canada go do meet and greet? Den mi give people dem come out a dem cold, cold bed. Huh? Like people like you. Den people like who? Huh? There's a place in heaven. Eh? All a far from people turn a sing song. Dem nah sing, a mi know seh unu a entertainer. Mi think seh a mi alone a sing song. Oh, no, yeah. I sing more. No, no, sir. Yuh send out Valentine's Day. Yuh go a Panama, man. Give weh over $8,000 or more. Not US dollar. Hotel, all kind a sitting. Unless yuh tek it back after yuh camera. I wonder if she tek it back after yuh camera.